Итини итинэн дьэ охто түһүөххэ баһаайаҕын. Ол оннук тулуйар буоллаххына дьэ били этэргэ этэн хааныҥ чэбдик буолар. Оттон бу манна биир дьээбэлээх эттиэ. Уус төрүттээх киһи холобур уһаныан баҕардаҕына кини бааһырбаат, үүтүрбэт, ыалдьыбат бу төрүттэрин биэрбиттэрэ баар буолар. Оттон уруккута төрдүлэрэ уһамматах киһи уһанаары гыннаҕына эрэй бөҕөнү көрөр. Бу сүһүөхтэри баһараллар бастаан. Бу тарбаҕын сүһүөхтэри гыннара. Онтон тобугу тоҥолоҕо баара киирэн барар. Онтон аны дьэ бу моонньунан ылан иһин курдаах хайаан дьэ сордуур аҕай эттэ. Ол ону дьэ бу улахан ууска кэлэн холобур ити миин улахан уус иилэр быһыылаах уолаттар кэлээччилэр атыйыттан уһанар уолаттар эттэ. Ол онтуларын бу кыһаҕа туохтааммыт били хататтаан иҥнээн ин эмтээн томтоон ыытабыт. Оһон хаалаллар ити ходьук. Ол били ньиэрбэлэриттэн эттэ. Киһи аны ол ити биирэ. Аны киһи буоллаҕына бу тимир Холобур, улаханнык кытардаҕына паар таһаарар, холобур эттэ. Уонна буоллаҕына бу тимириҥ чочуҥ быыла гина оннуга манныга туох да барыта искэр киирэр эттэ. Дьэ, тимир оттон наһаа элбээтэҕинэ бэйэ билээбэт. Тугу оҥорорун. Бэйэтэ дьаах буоллаа дии. Иннинэн ол ону тулуйбат буолаллар ити хаҥа дьоннор. Ол иһин дьэти эттэтии иһин араас итинник холобур туохтар эмиэ иһин бии бараллар биһиэхэ. Хайаан да эттэтиэххин наада. Оттон ол ону барбатах буоллаххына дьэ туохтуур син биир кэлин син биир иэстэһэн туохтуур ол Кудай Бахсын төрдөһүнньү тардан бааһыттар үүтүттэр сордуур муҥнуур түүл бит даҕаны араас буолар гынар диэн ааттыыллар ити холобур төрүттэрэ сылдьар Онон буоллаҕына бу бэйэтэ туһунан биһи итэҕэлбитигэр наһаа улахан улахан ситимнээх дьикти көстүүлэр бу уус тимири уһаныы туга идэтэ Туох диэн айыыларбыт биһиэннэрэ аҥардас үөһэ олороллор диэн толкуйдуурбут олох сыыһа эбит. Айыыларбыт аллараа дьүө кытта бааллар эбит диэн. Ол буоллаҕына олоҥхоҕо этиллэринэн Кудай Бахсы бу улахан уол буоллаа дии. Үрүҥ Тойон улахан уола, Улуу Суорун улахан уола эбит. Иннинэн буоллаҕына Үөһэ дойду уһанаары гыммыта дуо, дьэ Үөһэ дойду акылаатын алдьатаары, Үөһэ дойду үүдэһинин үүрэйээри аны үс быдан буруота бу Үөһэ дойду халлаанын хараҥардан, айдаан бөҕөнү таһааран ыксааннар сүбэлэһэн, айыылар сүбэлэһэн бараннар, кэбис бу киһини биһи аллара дойду олохтоотохпуна табыллыыһы, онно аллара дойду илин халлаанынан ыар онно олохтуохай диэн сүбэлэһэн онно олохтоон испиттэр. Биһи төрдүбүтүн. Онон биһи хаһан баара харабыт, хаһан уус хаһан да маххайан кэлээхтээбэт. Уонна уус киһи туох диэн Чэ, эт-хаан өттүнэн тугу бу хамсыыр-имсиир эрдэҕинэ кини хайаан да этэҥҥэ күүстээх-күдэхтээх буолар эбит. Онтон сааһыран бардаҕына эмискэ тосту бараахтыыр эбит. Уустар бары оннуктар. Дьикти баҕайы. Ото бу билигин миин ото хөрү кииллэ быһыылаах 70 буолан эрэ ону сылдьабын, үлэлиибин-хамныыбын, сүүрэбин-көтөбүн, этэҥҥэбин. Оттон ол кэмэ кэллэҕинэ оттон анаабыт кэмнэригэр эмиэ тосту барыахпыт буолуо. Эмискэ ол уһуннук илдьибэккэ эрэ, уустар уһуннук илдьибэккэ кэлбит. Итиннэ биир дьикти итиннэ этэр эбит. Онон ити аллараа дойдуга аны биһи ала мылахсын хотуммут баар. Бу кырыска сир кырсын анныгар Аламыл ахсын хотун бу сүөһүбүт аспыт иччитэ ону айыыга тэҥнииллэр. Эмиэ аан алахсын хотун курдук. Айыы. Онон дьэти биһи абааһыларбыт буоллаҕына аллара орто дойдулара орто дойдуга илэ үһү тэҥнии дьаллар үөһэ да дойдуга кинилэр. Аны дьиктитэ баар бу олоҥхону анаан үөрэтэн көрдөххө абааһыларбыт доҕоттор Бу хоту арҕаа соҕуруу соллоҥноох абаалар диэн үөһэ халлааммыт түөкүммүт үөһэ барыта баара курдук арай. Дьэ хайдах даҕаны иһини өйбөр батарбаппын этим. Мин үөһэ буолла даҕаны бу этэргэ айыы дойдута саамай ыраас ытык дойду диэн ханыыбын онтугун буоллаҕына ол кырдьык дьэ дьикти өбүгэлэрбит иннэ тугу итиннэ били толкуйдааннар итиирдик олохтообуттарын мин хатаан санаабаппын ол гынан баран ити биһиги төрүттэрбититтэн олох ыраахтан кэлбит итэҕэл хаамай биир күүстээх көрүҥэ. Бары олоробут. Айылгына баалыыр. Ол аата буоллаҕына бу холобур мин саныырбынан буурдук эптиэ. Холобур үөһэ сырдык дьэ бу киһи үөһэттэн эмиэ сырдыктана олордохпут диэхти бу. Аллара буоллаҕына бу хараҥа, хара эптэ. Оҕолорго буола быһаарарбар буола орто дойду диэн тугуй диэн быһаарарбар буоллаҕына маннык гынабын. Бу хаһырдык маҕан, бу хараҥа хара эпти. Икки гуашь кыраасканы ылаҥҥыт иһи буккуйан көрүн диибин эпти. Дьэ гуашь гуаһа ылаҥҥыт. Буккуйалыы, буккуйалыы, буккуйан буккуйан баран хаа туох таҕыста диибин. Ээ, бороҥ таҕыста дэһэллэр. Ол таһахханы ким диэн ааттыылларый диибин. Бороҥ урааҥхай. Билэллэр. Буор саха. Итиирдик бу сиин ийэтин төрүттээхпинэ хайдахтаан билинэр гына ааттыыллар. Итинник гынаннар онто онно ааттаан өйдүүллэр. Икки күүс охсуһуута хайаан даҕаны бороҥу таһаарар. Отто дойду. Дьэ бу наһаа сөпкө биһиги итини бу туохтаан биһиэхэ көрдөрөргө үрдээх боростуойдук оннук толкуйу толкуйдаабыттар эбит сырдык хараҥа бу сылаас тымныы ыарахан чэпчэки эр киһи дьахтар уол кыыс Ситиирдик орто дойдуга туох барыта икки күүс утарылаһыытыгар онно олоҕун үөскүүр. Хамсааһын аны тахсар буолла дии. Оны ити оҕолорго өйдөтөргө өйдөөх утургу итинник ньыма били икки төгүрүк оҥороҕун бурдук алтыһыннары холобур биир төгүрүк маннык иккис төгүрүк аллара бурдук киниттэн ылар бурдук туох хаалар этэ маннык икки ардылар бу буоллааны ону сиэрэй гына өҥнүүр холобур этэ борон гына Оччотугар оруобуна дьэ бу орто дойдум бу турар диэн көрдөрө гына үчүгэй. Оннук киһи өйбүт-санаабыт ити сааһыланарыгар үрдэ боростуой итинник ньымалары оҕолорго холобур көрдөрөр буоллахха мин ити кинигэбэр эмиэ ойуулугун холобур үөһээ дойду, аллараа дойду, орто дойду диэн ити барытын арааран оҥордоххуна оҕо наһаа түргэнник өйдүүр. Уонна кини көрөн өйдүүр. Көрөн. Бу көрүүтэ буоллаҕына дьэ киниэнэ бу тугу чэ холобур боростуойта ыллаха эн маны тут эрэ ити тутан көрдүм ылан көрдүм бу мин буолум маны бу тэбэн көрдүм амсайан көрөбүн ытыран көрөбүн туох баар бу өйдөбүлүм барыта көр диэнинэн батта көр диэн ити сүрүн өйдөбүлбүт ити Олох биир саамай сүрүн өйдөбүлэ көр диэн, санаан көр диэн, толкуйдаан көр диэн. Ол аата эн харахха хайаан да көрүөхтээххин. Тугу гынаргын барытын. Ол иһин ити олоҥхо баар. Киитини биһи анаан-минээн тохтуохпут антах ити кэпсиир кэммэр кыратык миэхэ 15 мүнүүтэ буолбакка аата сүүрбэ мүнүүтэни биэрэр буоллаххына кэпсиэҕим эт диэн. Лаппа. Ити олоҥхо тоҕо бу наһаа күүстээх дьайыылааҕый диэн. Онно тиийээтэххит. Олоҥхо туох наһаа күүстээх дьайыылаах. Дьиктитэ онно этэ. Киһи бу саха саамай уратыта барыта ити олоҥхо наһаа сүдэр көстөр эбит. Уратыбыт эбит. Ол иһин аны биир дьикти бар. Биһи бу тоҕо мустабыт диэн эбит. Дьэ бу мустарбыт сүрүн сыала буолан манныктаах эбит. Биһи Россияны тургутаары мустан турабыт. Сойдулар. Россия бene эби хотун туругундаары мустанаҕа турабыт. Тоҕо? Ханан ол Россия кэлэн сыһынна биһиэхэ айыытаҕалыгар. Россия дьоно буллахпыт. Россия дьоно буллахпыт дине. Дьэ, бу булла манныктаах эбит. Ол уче өлүөннөр үһү көрүн. Дети биһи хаамай эбэбит, ийэбит ыттаҕа диэбит. Кини була сүрдээх элбэх үрэхтэрдээх, үрүйэлэрдээх, харыйалардаах, өрүстэрдээх эбит. тардыыта наһаа киэҥ бассейна холобура. Аһара киэҥ. Ол холобур дьэ бу билигин Бүлүү күнүгэр кураан буолла дии быйыл. Бүлүү уута олох түһэн хаалла. Тоҕо? Гэсп. Үрүйэн харыйан барыта бүтүннүү уолан киирэн барар. Хатан киирэн барар. Ол түмүгэр ити боростуой буолла диэн. Өрүһүҥ бэйэтэ да бу уолан киирэн барар. Ол оннук балаһыанньа. Бу сүрүннүүр омук, ол сүрүннүүр государство сүрүннүүр омуга бу бэйэтин силиһин-мутугун харыстаммат буоллаҕына, хатан киирэн барар. Хатан киирэн барыаҕа. Онон буоллаҕына, хас биирдии омук бу олорор сиригэр-уотугар барытыгар наһаа суолталаах. Хас биирдии омук. Кини үтүө уохтаах. Кини культурата тыыннаах буолуохтаах. Кини тыла тыыннаах буолуохтаах. Аны ол тоҕо тыыннаах буолуохтааҕый диэн. Киһи наһаа солумсах. Бу солумсах буоламмыт биһи киһи буолбут Атын буох туохтаҕына. Биһи миибитин бу солумсах буолуубут айаннарбыта. Эбисийээнэ кыыллартан хаамы солумсахтара ити Саҥаны бастаан кини билиэ көрүөн наада. Ол кэнниттэн атыттар билиэхтэрин наада. Биир солумсах кыыл куоска баар. Дьиэҕэ холой иһи көрөҕүн. Аан бастакы хайаан да кини билиэн наада. Туома дьаһаак иһи киллэртин даҕаны дьэ ол иһигэр киирэн тахсан кини бастаан билбитин кэнниттэн бары дьиэлээхтэр бары билиэхтэрэ. Ити солумсах буолуу диэн ити үрдээх дьиҥинэн арай куһаҕан курдук маннык солумсах диэн үөхсэ тылбыт буоллаа дии. Ол гынан баран доҕоттор бу саамай киһини киһи оҥорбут өйдөбүлбүт ити эпти. Ол иһин Бу дьон сайдыытыгар, омук сайдыытыгар, киһи сайдыытыгар күн аайы саҥаттан саҥа туох эрэ кыра да буолар билии-көрүү солун наада. Ол иһин омуктар бары биир кирпииччэ буола хаалыахпыт эптэ глобализация түмүгэр эптэ. Ол биир кирпииччэни барытын үүдүччү кирпииччэлэри дьэ маннык баран аата кэрэтиин дии-дии көрө олорор киһи баа булуо дуо этэ. Уох буолла диэн. Онтон бу хас биирдии киһи туһунанын курдук эттиэ. Хас биирдии омук эмиэ туһунан бэйэтэ тыыннаах культуратын, тылын-өһүн тарҕата олоруохтаах эбит. Оччотугар буоллаҕына бу хардары таары солуну бэссиибит уһаан биэрэр. Уһаан биэрэр. Ол аата биһи үйэбит уһуур. Оттон холуну бэссибэт буоллун даҕаны эпте. Интириэһиҥ холобур бу тугуҥ тулалыыр эйгэҕэ бу сэргэҕэлиириҥ иһинэн төрүт аччаан бардаҕына эн сайдарыҥ суох буолар иһин биир. Иһин биир суох буолар. Бу техническэй сайдыы дии. Бола бу эмиэ муҥура суох буолбат. Хайа да муҥурдаах. Муҥуругар тиийдэ эстии аҕалан эрэр. Ол иһин киһи аймах эстибэтин наадатыгар хас биирдии омуга, хатаатар уон да киһилээх омук буоллун, иһин биир кини тылын-өһүн культуратын илдьэ олоруохтаах хайаан даҕаны. Оччотугар эрэ кини киһи аймах тыыннаах буолар. Хас ол иһин этэбин, бу хас биирдии омук хайаан даҕаны бу культурата, тыла-өһө уонна саамай-саамай туллар тутааҕа бу биир итэҕэлэ тыыннаах буолуохтаах. Ол иһин кэлэн турабыт биһи. Ол иһин Россия тыыннаах буолара туһа кэлэн турабыт диэн соһуйдун. Онон дьэ итинни итинни булубут төрдүттэн итинник ырыҥалаан кырыгырытык толкуйдаан киирэн бардахха төбөтө бэйэтэ ыһыйа тахсан ол манна сыыһымыахха наада. Биһи кыратык да ыыстыбыт даҕаны эптэлиэ биһи улахан тэбиини таһаарыахпыт. Ол иһин наһаа сэрэх наада манна. Биһи төрдүн оҥорооччубут дии бу мустан турабыт төрдүн оҥорооччу биһи төрдүн сыыһа уурдубут да холбу дьиэ кылаата аҕыйах антимотунан сыыһа буолла бу дьиэ хайдах буолар аҕыйах миллиметр даҕаны холобур эн от кэбиһэҕин эрдэ бугун ахсаанын аахтыҥ эрдэ ол ааҕан бараҥҥын дьэ отун бачча буолсу диэн дьэ атыллаан кээмэйдээн дьэ тиийэҥин отун түгэҕэ түгэхтиигин эрдэ Ону хатааба, хата хатам диэтэ ол киһиҥ буоллаҕына аһары улахан түгэхтээн бүттэҕин, бу киһи түгэхтээн түстээн биэрэргэ тиийэр эттэ. Ону, онон бүтэр буоллаа диэн. Оппут өссө төһө үчүгэй буолар Ытыйа алыы буолар. Түгэхтэрин иһин отун түстээн биһэн бүтэр. Эбэтэр буоллаҕына холобур биир хатамньыта хатаан оҥорботох иһин буоллаҕына отун дьэ атыллаан туохтар бугула баппакка манна туһунан туран хаалар. Эмиэ кыһалҕа. Дьэ ол иһин акылаат диэн акылаат олох чуолкай буолуохтаах. Биһи бүгүҥҥү үлэбит наһаа туох чэ толкуйдааһыннаах, кэпсэтиилээх, ипсэтиилээх, үрдэ улахан бэйэбитигэр даҕаны бу кэлэр бу олорор дьон бу биһи омукка даҕаны уонна кэлэр көлүөнэлэргэ оһуу быһатты ырааттаҕын аайы далааһын кэҥээн иһэр өндөн бу манны бырахпыт тааһын холобур долгуна улам-улам кэҥээн иһэр диэхтэ Ол курдук, холобур биһи бастакы сыыһа уунуубут ырааттаҕын аайы далааһына оту кэҥээн иһиэхтээх. Доктор онно Ол иһин ити өһүрдээх сэрэхтээх, туохтаах кыратык да ыыстыбыт да биһи биһини ол хайгыахтарын оннугар хайыахтара биллэр буолла. Итиитик. Онон эппиэттээх үлэ кэлэн турабыт. Ити гынаары эһэттэ. Аны өссө биир Көрө этэрдээхпин этэ бу мэнэ билиһиннэрии да буолла. Аны буоллаана биһи бары тустуугунан сирдэрбит. Бары тустуугунан дьоммут. Ол гынан баран биһигини биир санаа түмэн бу аҕаллаҕа дии холобур биир санаа түмтэ. Биһи бэйэбит тустубутугар буолбатах. Бу оҕолорбут, дьоммут этэҥҥэ бу кинилэр туруктара күүстээх буоларын туһугар, ол аата саха омук ыччата бэйэтин бу культуратын илдьэ сылдьарыгар диэн, умнарыгар игин диэн буолбатах, илдьэ сылдьарыгар, кини тылын өйүн илдьэ сылдьарыгар аамай күүстээх үлэ биһигини манна түмүктээтэ. Уонна бары бу түмүүтэ туох буолбатах, случайнай буолбатах. Мин бу культурам салайааччыта улуус киэнэ Афанасий Петрович Лопатин кэлэн турар. Бу эмиэ хас да киһитин аҕалла. Биһи бэйэбит манна Таатта улууһугар үрдээх бэйэбит эмиэ бу холобур дьон-сэргэ Таатта духовность дойдутун ааттыыллар диye холобур этте. Ол онтубутун холобур биһи бу чэнүүчэлии та планкатын түһэрбэккэ өссө өрө таһаарар курдук гына толкуйдаан бу саҥа баһылык бэйэтэ сылдьаах эмиэ туох хахалыы тыыннаах бу бэйэтэ эмиэ хахалыы өйдөөх санаалаах киһи иннигинэн туох форум курдук тэриниэхпит диэммит ол туһунан быыкаатык этэрдээхиннэ антахатаанна Сөп туох диэн тэрниэхпитин. Ол аата биһи Таатта улууһугар бу духовностьпытын биһи уратыбыт диэн биһи сирхиир анныта хостонорбут суох. Туохпут да дьонун тирэйэ кэлэрбит, сырдарбыт суох. Тыа хаһаайыстыбатыгар да дьон баайытынан олоробут. Тэҥ дьону кытта тэҥҥэ араа бараат. Эмиэ онно уһулуччу кыайыбы хотубут эмиэ суох. Ол гынан баран биһи уратыбыт диэн бу духовность Туох бар ити Саха сирин бастакылара чэ бары үөскээбиттэрин билэҕит эттэ. Өйдөөх, санаалаах, тыллаах, өстөөх дойдулара. Ол тоҕо үөскээбитин төрүөт төрдө буоллаҕына доҕоттор олоҥхоҕо уон итэҕэлгэ этэр эбит. Бу этэр. Ону антах холобун аатыйдахына ыйдахына кэпсиэҕим. Уонна биһи айылҕабыт биир дьиктилээх. Бу көрдөххүнэ хантан да туох турар суох. Ол гынан баран дьэ бу Таатта үрэх аргыый аҕайдык уста сытарын уонна бу синньигэс баҕайы иһирдьэ кэлэ-кэлэ бурдук талахтара утарыта хасыһан үүнэн туралларын көрөр киһи хайдах даҕаны долгуйбат буолуон табыллыбат эбит. Наһаа дьикти. Киһини олох ис кутуттан иһин түгэҕиттэн ылар үрдээх дьикти иэйии манна кэлэн тахсан кэлэр. Көрөн аҥардас бу чуумпу баҕайы талах аныар олоруугуттан эттэ. Ити айылҕа дьайыыта. Онтон доҕоттор мин хайаҕа таҕыстахпына мэйиим эргийэр. Эттэ. Туох да ыраах баайны көрөрүн көрөбүн эттэ. Наһаа үчүгэй. Ол гынан баран мин мэйиим эргийэр. Хайдах ыллыах туйуох санаам барыта көтө аалар эттэ. Бу арыычча иэйэх онтон онно олорор дьоннор эптэ үйэлэрин тухары олорбут дьоннор олох атыннык сананаллар. Онно таҕыстахтан кини көтүөх курдук буолаллар. Көпөппүн отуру түстэрбин эрэ диэбит курдук. Эмиэ бадарааным чугас. Эмиэ тоҕо дьонум сэргэм бу туох бар олоҕум манна аастаҕа диэбит. Ол иһин диэти киһи дойдутунан киһи бу тугунан өбүгэлэри олорбут сиринэн, бу хаанынан хайаан да тардыһан кини дойдулаах, сирдээх-уоттаах, бу онон киэн туттар, онтугутугар олорор, онтугутугар өлөр, салгыы олох кини кэнниттэн бара турар онно. Иннигинэн аны биири быстах бу диэтэн биһиим үрэһэпте. Эһи атын дойдугутуттан үксүгүт көһөн атын сирдэргэ көспүт дьоннор баар буоллаххыт диэхтэ. Ол гынан баран дойдугутун куруук саныыгыт эптэ. Ахтаҕыт, таттараҕыт. Кэнникинэн саара мадаҕын буотун даҕаны дойдугутун көһөн барыах хоту буолуох. Төттөрү эптэ. Өп. Ол буола тугуй диэн. Ол буола дьиктитэ баар эн өбүгэлэриҥ эптир. Холобур, мин дойдум бу Баайаҕам эбит. Мин өбүгэлэрим манда бу дойду уутун испиттэрэ эбит. Кинилэр туох барытын өйдөөх аастара бүтүннүү бу дойду уутун иһэн аастахтара диэбит. Хас эмэ көлүөнэ өбүгэ бүтүннүү эбит. Иннигинэн аны бу уун буоллаҕына биһиэхэ отон туох оруолаах бары билэҕит эбит. Иннигинэн аны биһиэхэ били уу информацията олохсуйан хаалбыт хаан хаанынан бу удьуор-удьуорунан барыта оннук хайа дойду уутун иһэр даҕаны, ол уутун сиин биир этэ-хаана ханна эрэ иирдээ көлдьүүр эбит. Хайан да көлдьүүр. Ол иһин дойдугутугар бэрт кыратык да буоллаҕына, 2-3 тоҕонук буоллаҕына кэлэн дойдугут уутун иһэн бардаххытына, эһиги төһө баҕарар антах эмиэ кыдьар кыахтанааҕыт, олорор кыахтанааҕыт эбит. Ити дойду тардыыта диэн уунан тардар кини эбит. Уунан тардар. Дьэ толкуйдаан көрүҥ эбит. Ити хаамай биир дьикти өйдөбүл ити тахсан. Ити да тоҕо уонта тахсыбы кыдьаас оҕонньор кэпсээбит этинник. Ол аата кини бэйэтэ өйтөн оҥорбута кини буотун төрдүлэриттэн кэлбит өйдөбүл. Биһи буола бу дьэ быччырбытын туттан көрө-көрө пуду дьэ кытаанахпыт диэри кыадьаҥнаһыы буолла диэн. Ол кыадьаҥнаабытын 30 эрэ бырыһыана кытаана, уонна барыта уу буолла бүтүн. Ону аахайбаппыт эптэ. Дьэ, доҕоттор, хаамай дойдубутун ыраастыырга, дойдубутун бу алгыска, арчылыырга, эниэргэ уу нөҥүө хаамай күүстээх алгыс. Оннооҕор кырыыс уу нөҥүө оҥоһулуннаҕына тута тиийбэт эбит, да көлөнөргө тиийэр эбит. Ол ынырыгы онно этэр эбит. Ол иһин ити хаамай тугунан ити ыараханы, куһаҕаны баҕардахтарына эбэлэрин.